Hello everyone, welcome back to my Maza channel. Ma'am punna ngahak Maza tawkhai si. Fajadihi. Athiba mane guna hajilaktina tum yada. As. Nupi noina phanam yu thakpa nupa pame kaina hairasu. Aina yu thakpa kaidadi never. Rani phi marum ma haujagadori yawningba nupasingna DM toksanbiro nupibu pelansi. Nakandai bandan sat sasaladi six pack naga yade hairi. Lairaba mina taba yaba English song kita suggest tawbiram yadre. Hayeng hangchita ngaisale amu April Fool's namada I love you ana tarak tawba pelabani ai punsi. Nupi ngakta pokpa kanggugi yawang ilhaningbaga lairadi DM toksanbiro ready da laijare. Sak fajabanina government job tawdragasu yabra baby. Ahal lama koiraga gyan tana laigre khallai ahal lama piro maza tawrage.